بسم الله الرحمن الرحيم. Si kung ngaran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. Taha Swallay mataw ko pakaanta panyanon. ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa Kena abaya kini turun namir kaya Muhammad ku Quran ang kamakan demar. illa tadhkiratan liman yakhsha Ugaid nandao ko tawa maalakan ko wallah. tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-'ula Ini turun na miya kapuon ko miya din kulupa agus sa mga langit ang mga pupuro. الرحمن على العرش استوى Sumasaling gagawa si ikwaras mitakna. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى Rakian sumatatagu ko mga langit tagu sumatatagu ko lupa. Gusto paglta na duoto gusto didal mo lupa. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى Naupakatanug na ka so katero. Namataanas kaniyan nakatawan niyan sumasol na gusto labi mapagma. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى Swallah, da atuha na salakaw kaniyan. Rakian sumangangara na mga pipia. وهل أتاك حديث موسى Ino, amiakat talingumar ka sututulan kumusa. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى Guni makailay sa apoy, na pitiruyan ki karumanian. Apakano, kamataan na sa kanna miyakailay ako sa apoy. Kalu-kalu kawitang kos kanurun sa berabed, udi na makatoon ako si ikwapoy sa nanao. فلما أتاها نودي يا موسى Nakagiya makatalingumaon na kiyataluan. Hey Musa, إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى mataan na saken sukadnan ka, nanding kasudua talumpa aka. Mataanas ka na matatagu kubalinta da suti agiyatwa. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى Nasakan na piniliakan saka, na pakinagang kasoy pagilaham raka. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري Mataan na sakan swalla, da atuha na salakaw rakan, na simba akong ka, gupamayan deg na kasusambayang sa pananademrakan. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى Mataan na subangkit na pagkatalinguma, marani apagmaangkos kaniyang kaan mibalas ko umani isa ginawa sugalabukyan. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى Na ubakaon kaalangi utawa dirun mapaparatiayagu inunutan yan sun nga iyan kamabinasaka. وما تلك بيمينك يا موسى Naanto na ang kana nasisiisa kawanan ka, hey Musa. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى Pitero iyan, giyaya na badasakan, ay pupenakan skanian, guwi pupengawitakan uto sa pekenu kambingakan, guad na mga usba koronaped. قال ألقها يا موسى Pitero Allah, ito guna ka, hey Musa. فألقاها فإذا هي حية تسعى Na initugian na samaw to na skanian na nipayagiin dula-dula sa magaan. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى Pitero Allah, kuangkas kanian, gudi ka kelak, kapekan dud nami bus kanian ko betadian na paganay. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى Gusulod na kaalimang kakukilid ka, kaan makambuwa tamasindo wak na aba panggal,
tanda penas salakaw. لنريك من آياتنا الكبرى Kapakailay namis ka ko mga tanda emi a mga ala. اذهب إلى فرعون إنه طغى Songka ko Firaun kamataan as kanyan na miyang akwala. قال رب اشرح لي صدري Pituro Musa, kadnang ko pakaluwagang karakan surarbakan. ويسر لي أمري Gulubudang karakan susuanakan. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Gupakaluwayang kasukabigro dilaakan. Kaaniran kasabuti sukaturwakan. واجعل لي وزيرا من أهلي Gusenggay akong kasawasira pedkutungan ayakan. هارون أخي Suharo na pagariko. أشدد به أزري Bagasenkas kaniyang kubegrakan. وأشركه في أمري Gupakatumpukang kaskanian kugalebekakan. كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا Kaang kamir ka pupakatasbik sama dekal. Guanamis ka katatadmis sama dekal. إنك كنت بنا بصيرا Mataanas ka itata papigilir kami. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى Pitero Allah, asabna ra ini bagir ka so pangning ka hey Musa. ولقد مننا عليك مرة أخرى Nasaben-sabna ra ini pangalimuamis ka kukiyaw kita na salakaw. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى Guani a ilahamamiki inaakaso ipagilahem. أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني Sa Piteroon, taguwang kas kanya na Musa ko kaban, na anudang ka ko lawasay ganail, na pimperns kanya no lawasay ganail ko tebaan, kaan makawa o ridway akan guridway niyan, na tiyaguwang koskasa kakasiya puundrakan, guang kamapaguyag-uyag si ko palihira akan. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى Guani apupilala kau si babaing ka nagiinian teroon, o turuwi kos kano sa tawa makam berumitanon. Napiakan dudamis kaki inaaka, kaan makapia ginawa niyan guan di makam bubuko, na miyamuno kasataw, na siya betamis ka puun korata aginawa, gupia na panganamis ka amang atapang, na miya katarag ka sa miya kapiraragun ko mga tao sa madiyan, Orian yan na miya kau makasatakdirakan hey Musa. واصطنعتك لنفسي Gupinili akan saka asya na ano ginawa ko. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري Lalakaw ka, skagu si pagaring ka, raks mga tanda akan, gudini upaparina sutademrakan. اذهبا إلى فرعون إنه طغى Songkanwa dua ko Firaun, mataanas kanyan na miyang akwala. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى Nam bitiaray niyos kanyan sa lalaga malinanak, kakalo-kalo os kanyan na makapagineng ka udi na malak. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى Pitero irana dua. Kadna nami, mataanas kami na ipkel kami iba kami niyan sakuti ka udi na maguma na kapapangakwalan niyan. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى Pitero Allah, di kanu kelak, mataanas sakan na babidiyo, kenagakan gup kilayakan sukeswa iyo. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية
من ربك والسلام على من اتبع الهدى. Nasong kanurun na terwaniyo amataan as kami adua na sugu ukad na naka na bukaing kar kami sumanga muria tau Israel guding kasiran psiksa sabnara adna minio mamirka atanda apuun kukad na naka naso kadilintad na si ikutawa kumidig kuturuan. Inna qad uhiya ilayna anna al-'adhab 'ala man kadzdzaba wa tawalla. Mataanas kami na sabnara inilahemer kami mataanas susiksa na si ikutawa tumia pelis gutumia likud. Qala faman rabbukuma ya Musa. Pituro o Firaun, antawa ikad na niyo hey Musa. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Pituro o Musa, ayakad na namin na su inibiginian ko umani isa siya su inyadnon. Orian niya na pingguna na unian. Qala fama balul qurunil ula. Pituro o Firaun, anto na aam yaswa o mga pagtawa miya nga una. Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wa la yansa. Pituro o Musa, so katawiron na si iko kadnang ko, kamatatagu ko kitab, di keribet so kadnang ko gudi kelipat. Alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samaa'i ma'an فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. So ini senggay niyan narkanu solo pa amia kayat. Gutia guang kanunianon sa mga lalan. Gupia katurun niya na puun ko kawang suwig. Na ad na pupukambuot nami sa sabapo na pisusu na mga ngetuang bida-bida. Kulu wara'u an'amakum inna fi dhalika la ayatin li ulinnuha. Kang kanuron gupag peraniron sa mga ayamiyo. Mataan na adna matataguro umana titu mga tanda ko adna mga geda-geda iyan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Inad namis kanwa puun ko lupa. Guru namis kanu pagkakasuya, guru namis kanu pagkagmawa suku kita na salakaw. وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا فَكَذَّبَ وَأَبَى. Nasabn-sab na rapiaki ilayami ko Firaun sumanga tanda emi sa kalangulang-wanian na tumia pelis gusumiyang ka. قَالَ أَجِئْتَنَا لِتُخْرِجَنَا مِنْ أَرْضِنَا بِسِحْرِكَ يَا مُوسَى. Pitero o Firaun, baaya kiya sungkar kami na ang kaming kamapakaawa ko lupa ami sabab ko balik matang ka, hey Musa. فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوًى. Namataan na kawita namis kadun sa balik mata lagi diyan. Natenduka kol tame gusulot ka sa kaptelabuk. Di kami rondurat kami guska se kuder pa akasusuku dan narketano. Qala maw'idukum yawmuz zinah wa an yuhsyara an-nasu duha. Pitero o Musa, aya katelabukiyo na so alungan na kalilang. Gumalimud sumanga manusia ko kipuro o alungan. Fatawalla Fir'aun fajama'a kaydahu thumma ata. Na tumialikod su Firaun na tinimu iyan so antangan iyan. Urian yan na miyakat talinguma. Qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadhiba. La taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab. Wa qad khaba man iftara. Pitero kirano Musa, duan-dua engkano, diniyo pagang kubas wala sa kabukag. Kaibinasan yan rakano susiksa na sabna rakia wiswisan sutawa inang kubiyin swalla. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Na pia maguda sa aniran isuaniran kun dulun-dulunaniran gu pia genesiran subitiara iran. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما
ويذهبا بطريقتكم المثلى. Pitero iran, amataan agi dua yana titua mga balik mata. Akabaya iran na mapakaawakan wiran ko lupa iyo sa misabab ko balik mata iran. Gumay lang iran suuki tiwa makalelebi. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. Natemuan niyo suwantangan niyo. Orean niya na taling umakano akisisininday. Nasab na ramya kadaag sa alunganay sutawa miya kaumbo. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. Pitero iran, hey Musa, naitug ka, udi na mabalwi kami apaganay ataw aminitug. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Pitero iyan, kena kaitug kano, nasamaw to na mga taliran gusto mga bedesiran na aya kagagedaan yanom puun ku balik matairan na mataano to apupumanula. فأوجس في نفسه خيفة موسى. Nakiyagadiyan sa si ibu ko ginawan yan sa kalak sumusa. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. Pitero ami, di kap kelak mataanas kanas kay mapuro. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Naitug na ka susisi iko kawanan ka, kaanian malulok subieluwiran, mataan na subieluwiran na limpangan ubalik mata, na di pekadaag subalik mata apian delumiyabu. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. Namiamangi umang sumanga balik mata sa kipa kasusudud, Pitero iran, piarat yayami sukad na nuhero naguso Musa. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Pitero Firaun, inon yu perat ya askan yan ada akan skanupan kai dini mataan askan yan ititu guru niyo asum yang ndor kanu kubalik mata na mataan na pamutulang ku din sumanga liman niyo gu sumanga iniyo sa di magunud gumataan na sulaang kos kanu din ko mga kaywa korma gumataan na katukawan yu din wa anta wa ar kami lebih sangat isiksa gu lebih kakal. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. Pitero iran, dia miskadeni pelawang kumia kaumar kami mangararaya ge karina agus sumia dener kami nang gulalan ka penggulalan ka sing kabumi penggulalan sang kaya kauyag-uyag ku dunia. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. Mataanas kami na piarat yayami sukad na nami. Kauban yanar kami na pias so mga kasalaan nami. Gusto ini tegelkar kami skanya na balik mata. Naswalla ilbiya mapiagu lebiya tatap. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. Mataan ya asad sa tawa makataling umakukad na niya na beradusa. Na mataan na bagian yan sunaraga jahannam. Diro upetay gudi kawiyag sa kawiyag mapia. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا. Nasa din sa makataling umarkanya na mapaparat yaya asab na raping galubkian sumanga pipia. Nasiran man ikibagian ko mga darada ta mga pupuro.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. Mga surga at tatap, apa pemangundas ko kababaan yan sa mga lawasaig, makakakal siran roo, nagyutuman ibalas ko tawa misuti. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. Nasaben-sabenara ini ilah mami ko Musa, pangalaman ka sa mga uripeng ko, nambaalan na kasiran sa lalang ko kaluda na mamara, di ka kawan iba kanuraw tagu di ka kelek. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. Natiundog sirano Firaun rak su mga tantaraian, naminitang gubkiran su kaludan su ngani naminitang gubkiran. وأضل فرعون قومه وما هدى. Namiyadadagu Firaun su pagtaunian, gudanian maturo. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. Hei mga muria tau Israel, sabnara siab tamis kanu ko ridway niyo. Guini pusadamis kanu ko kilidu palaw sa kawanan. Guini turuna mir kanu sumanna gusupapanu kasalwa. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Peter wami, kang kanu ko mga pipi ako ngani na ini pagperamir kanu. Gudi kanu ron pumalawani, kamatang keder kanu surarang itakan, nasadin samatang kedun surarang itakan nasabnara mabinasa. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Namataan nasakan na titu manapi ko tawa mitubat gumia maratiaya, guming gelebek sama pia, orianian na kumidig ko untol. وما أعجلك عن قومك يا موسى. Naanto na imini pagalok-alok ka sa kiyaw na ingka kupagtong kahe Musa. قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Pitero yan, siran na kataya siran si iko tali kudang kuwa matutunduga kuiran, na miyaga luka-luka kurka kadnang ko kaubang kakaswatan. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. Pitero Allah, namataan as kami na tiniubami supagtaong ka ko orian ka, ko kiablagang kakiran, kadiyedeg sirano samiri. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Namimbalingan sumusa ko pagtaw niya na kerarangita na makambubuko, pituro yan. Hei pagtawakan, baka no da diyan di o kadna niyo sa diyan di mapia, berkano miyate sumasa, antawa abaan niyo kabaya amatang kederkano sorarangita puun ko kadna niyo. Sakian durati ko diyan dia kan. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Peter Wiran, kena aba kami mindurat ko diyan di ika, sa sabab ko kapaarami, na ugaid na piya kaawid kami sa mga pened-pened puun ko imbulawan o pagtaw, na ini pangitugam yuto kuapoy, kalagi duto akya itu gusamiri. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Ainig mo niyang kira na may tuwasapi, alawas yan apagengan na Peter Wiran.
akati isu Tuhan yogu Tuhanu Musa na mialipat. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. Bairan di kila yada kisembagi yang kirana katero. Guda ami papa yang kirana murala udina umpia. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. Na saben-sabna rapi teru kiranu Harun guani ahai pagtawakan gia bua kini tepengan rekanuron kamataana aya kadna niyo naswalla amasaling gago na unuti aku niyo gu unuti niyo susubuangko. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. Peter weran dia medeni terega karara tekiami ron sumimba taman sadi makabeling rekami sumusa. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. Peter Musa, hei Harun, antona a imya karan reka guani amai laing kasirana miya dedeg siran. ألا تتبعني أفعصيت أمري. Sadang karakan kau nute inung kasurang asusuguangko. قال يا ابن أم لا تأخذ برحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Hei watai ina, dingkang gendera sesumpa akan gugia ulwakan. Mata anas akan na ini kalakakan ubang kamatero. Ainu parik ka sumanga muria tau Israel gudang kakanayawi sulalagakan. قال فما خطبك يا سامري. Pitero o Musa, antuna a isiwa ka hei Samiri. قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Pitero uyan, amiaylay akan sudairan maylay skanian. Na kumi masako sa sakamas ko lakaw usugu na inituga kanon nagyuto ini beraya terakan ginawa ko. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. Pitero o Musa, na awaka, na mataan na rekka ko kawiyag-wiyag sugiing ka katerwa. Sada akas kuway, gumataan na ad na rekka adiyan di adi kaundin makandurat, na ilayang kasutuhan ka. Aso tiyatap ka akap simba ang kaon, mataan na tutung namidin skanian, orian yan na mataan na ikayam beramidin skanian ko kaludan sa titu akakayamber. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. Ayabu Tuhan yo naswallah, sudah Tuhan nasalakaur kanian, rangkum ya nakatau sulang wantaman. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Lagi daya akapu penutula mereka ko sabaad ko mga tutunan ko anda nga miyauna. Nasa benar biga namis kapuun ko hadapan namis sa pananadem. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. Sadin sa tumalikudun, namataan as kanian na pagkaawid kualungan na kiyama sama pened. خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. Makakakal seranon na miyak karata-rata abagianiran kualungan na kiyama aawid. يوم ينفق في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. Si kualungan na iyo pansusang gakala na limud namis sumanga baradusa sa alungan utuwa kikabubuta. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. Nami pupimag irang kundulun-dulunaniran. Ada aminit targiyu arwar ko 10 gawi. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقا
إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. Kami imatau ku giiran teruun, ku masa agi teruun umakau untul kirani pamikiran, ada akia pakat targi war-war ku salungan. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. Na ipagisiran rekas sumanga palau, na teruangka, ai kayuntong skanianu kadnang ku sasampurna akakayuntong. فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Na ibagakyan sulupa apantara mamemenas, ada akiling kau na malalena, guda ami bububung. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. Sa alungan uto na kaunutaniran suku penanawag, sada akakuri-kurion na mapenat sumanga swarak wala ama saling gagaw, nada akeneg ka arwar sa dalepek. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. Sa alungan uto na dipekang gaya guna suka pangungugupan inunta sutawa inidinan skanian wala ama saling gagaw, gumiaswatun sa kateru. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. Katawanian suka sasanguran iran gusto katatalikudan gudi iran kesesebskan yana katao. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Na makapangalimbaban so mga paras wala awiyag-wiyag tetandingan, na sabnara kaya wiswisan sutawa miya kaawid sa kanderwaka. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. Nasadin sa tawang gelebek ko mga pipia, askan yan na mapaparatiaya, na dimawan sa baka salimbuti gubaka kurangi su amalia na mapia. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. Nalagi daya akin itoron na mirkanya na Quran na basa Arab, gupisilin salin nami magusay kusul din su pangangalak, kaansiran makapanang gila, udi na makabagukiran sandoo. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Na mapurus wala apa paara benar, na dingka penggegaani ya Muhammad su Quran ku depan kapupusok gipsempay nerkaun, na teruangka kadnang ko umani akong kasakatao. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. Nasa bensa-benar dinian dia nami swadam, guane nami alipat, guda amiato nami ro nakatetekes. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. Naguani na pitero ami ko mga malaikat, pangalimbabaang kanukwadam, nami ang alimbabaang siran inunta su iblis, kasumiyang ka. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Na pitero ami, hey Adam, mataan nagiya na riduwing ka gusi karumangka, na uba kanunian mapakawa ko surga kamarasay ka. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. Mataan na rekka ading karo kakur, gudi ka ketalandiyang. وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. Gumataan aska na di ka rumawaw, gudi karantian na alungan. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Na piangunsis kanian syaitan piteruyan, hei Adam, bakurka turuun sukayu wa katatap guka paara di kede. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. Nakumian siranon, na mia payakiran so auratiran, guaya mia taadiran, nagia kapepenang kiriran kuraun sa surga, aminis sa pengiran ko auratiran, nas yurang wadam sukadnan yan na mia ribet. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Orian yan na piniliskan yan ukadnan yan, na piyaka taubat yan gutiuro yan. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Piteruyan, at tepad kanu puunderkan yan na surga langon, so sabader kanu nari dua yus sabad, amay kaad na makataling umarkan wa puunderak na turuan, na sadin samunot ko turuan ko, na di madedeg di marasay. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Na sadin sa tumalikod ko tadumrakan, na mataan na adnar kiya na kawiyagu-wiyaga masimpit guwit namis kanian ko kalilimud kuwalungan na kiya maabuta. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Teruhnian, kadnang ko anto na isaba pakiawitang karakeng ko kalilimud buta ko. Asa benaram ya belo yako wa pupekailai si sa dunia. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Teruun wallah, alagi denan, amia kataling umarkas sumanga ayat amina pia kalipatan kau to. Na lagi denan, asa alungan nai na pelipatan ka. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Gulagi daya akan balas yami kutawa mimalawani guden yang paratiaya sumanga ayat ukad nanian. Nama ta'ah nasusiksa ku akhirati lebih sangat gukakal. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Inukiran da makang guna na o sumada kalabinina sami kumyaw na aniran apad kumanga pagtawa miya nga una. Apu pekalala kau siran ko pia maging ngedeniran. Mataan na adna matataguro uman at itu mga tanda ko adna mga gede-gede iyan. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. Na uda suka teruam yaw na apuun ko kadnan ka. Na mataan na kebeloy susiksa at tatap gusot taali kami apanto. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. Natigrang kasugiran kateru. Guptesbik naka sukudiu kadna naka kudapan sukasbeng walungan gusudapan sukasedepian. Gusto sabaad ko mga oras ko gagawiin aptesbik ka gusto mga kilidu ka daundo kaang kamaswat. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Nading ka pekasagata so kailayo dua matang ka ko piyaki sawita na mikiran utowa pisusuna parayasang ko kawiyag-wiyag ko dunia. Kaipetepenga mikiran uto nasuriski ukad na ka ko surga ima piyagu tatap. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Nasuguun ka ko taalok reka susambayang gupentang kaseer kanian di kamir ka pengeni sa pagper skami ipepegper ka
nasu kebulusan nama piana bagian mananang gila. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربك أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Napi terwiran, inu ada kita lingumanian rakatanu tanda apun kukadnanian. Beda amya katalinguma kirana karina asumata tagu kumanga kita bepagenai. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. Na upama kamataan as kami na inibina sa mikiran susiksa ko unaan na teruniranden. Kadna nami inu kaming kada sugui sa sugu. Kaanami kaunuti sumanga ayat ka kuda mi penkapakai tuagu kahina. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Terwangka, aumani isa na numanayaw, nanayaw kano, kakatukawan yubu antawa a ikimangar kulala na untol, gusamya katuman.